Yawg yuag tsis qab los noj zaub noj mov, noj dab tsi los tsis qab, noj dab tsi los tsis hnov poob plab. Ib hnub koj lub cev yuag lawm zuj zus, ib hnub koj lub cev daj ntseg lawm zuj zus. Tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, ib tug niam tsev xya me nyuam tag lawm yuag yuag, los yog koj yog ib tug txiv tsev tsis qab los noj zaub noj mov ua rau koj yuag yuag li. Yog li ntawd txhob ua siab deb, yog koj tab tom nrhiav tshuaj rog noj, qhib siab los noj hnab tshuaj rog ntawm no. Kuv tus kheej thiab coob leej ntau tus twb siv los lawv yeej pom phum thiab pab tau ua ke heev li. Yog koj yog ib tug xav tau tshuaj rog mus noj kom rog thiab, kuv tus xov tooj 95082058, koj hu rau kuv, kuv muab xa rau koj. Ua tsaug. Vim kuv hlub koj, daim xya. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib hmov thiab tshua sawv daws nej txhua leej txhia tus. Kuv zoo siab tos txais nej sawv daws nkag los rau hauv kuv Muaj Yeej txhua yam. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws kuj yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus mus rau lwm yav tom ntej thiab. Es yog li ntawd txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no txhawm tsis pub kom nkim lub sij hawm, es kuv muab zaj me dab neeg Vim kuv hlub koj daim xya piav tham tsis ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog ua ke xws li nram qab no. Yeej tsis muaj leej twg yuav paub li hais tias yuav mob yus lub siab npaum li cas, yuav lwj yus lub siab npaum li cas. Tsuas yog muaj yus tus kheej nkaus xwb thiaj li paub hais tias yus mob siab, mob yus lub cev thiab mob yus tus kheej. Zoo li daim nplooj uas ib tug pom coj los mus chob, nws mob tob tob puag hauv lub siab tuaj, tsis tuaj yeem yuav muab qhia tau rau ib leej twg. Ib txoj kev hlub uas muaj coob leej coob tus ntshaw, coob leej coob tus xav tau. Yog hais tias muab rau ib leej twg lawm, ib leej twg yuav tu siab. Tsis muab rau ib leej twg li los ntshe txhua tus yuav tu tu siab thiab yuav lwj lwj yus lub siab. Yog kheev lam zoo li daim nyiaj ces ntshe twb muab dua ib leeg ib ya, twb muab ib leeg ib nplooj. Tab sis ntawm no yog yus tus kheej, yus txoj kev hlub. Yog yus muab rau ib leej twg lawm, yuav tsum muab rau ib leej twg nkaus xwb, yuav muab pub tsis tau rau coob leej. Yeej ceeb os, lub siab hauv muaj coob leej ntau tus ntxhais hluas nkauj los sib tawm tsam sib txeeb, yuav los nyob kom tau ntawm Yeej Ceeb ib sab, yuav los yog nws tus tas. Ua rau Yeej Ceeb nws yeej mob siab tshaj plaws, tsis tuaj yeem yuav txiav txim siab thiab yuav muab nws txoj kev hlub tau rau ib leej twg. Vim Yeej Ceeb nws yeej paub zoo hais tias txoj kev mob siab los ntawm ib leej twg, lub sij hawm nws nyiam rau leej twg lawm, yog tsis tau raws li nws siab nyiam, tsuas muaj ob txoj kev rau nws taug xwb. Txoj ib, ntshe nws yuav mob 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 siab, ua lub neej liam tag, ua lub neej ruam tag, ua tsis tsheej, ua tsis tau dab tsi. Txoj ob, ntshe nws cia li yuav txiav txim siab txo thiab tua nws tus kheej es ncaim ntawm lub ntiaj teb no mus. Yeej Ceeb nws tsis tuaj yeem yuav muab nws lub siab nthuav kiag tuaj mus rau ib leej twg, yuav cia kiag ib leej twg los yog tau nws tus tas. Vim thaum muaj ntau yam los sib cuam tshuam li no ua rau Yeej Ceeb nws yeej tsis pom qab yuav txiav txim siab li cas. Vim tsis muaj leej twg yuav daws tau teeb meem rau yus, tsuas yog yus tus kheej daws rau yus tus kheej lawm xwb nyob rau lub sij hawm no. Tab sis Yeej Ceeb xav twj ywm rau hauv nws lub siab hais tias tus neeg twg yog nws nyob nrog lawm nws kaj siab, tus neeg twg yog nws nyob nrog lawm lub neej huam vam, thiab nkawd ob txoj hmoov los sib raug los sib haum, ces li cas los tus ntawd yuav tsum yog Yeej Ceeb tus tas xwb. Yog Yeej Ceeb yuav xaiv Nkauj Nab Dawb, Nkauj Dab Dub, Nkauj Hluav Taws thiab Nkauj Tshiab Nag lawv peb leeg yuav tu siab heev li. Yog Yeej Ceeb ho mus xaiv lawv peb leeg ntawd ib leeg lawm, los ntshe peb leeg tshuav ntawd yuav tu siab mob siab thiab yuav xaiv rau txoj kev ploj kev tuag. Yeej Ceeb yim xav yim ua rau nws muaj txoj kev nyuaj siab, yim ua rau nws muaj txoj kev mob siab. Yeej Ceeb thiaj li txiav txim siab muab nws lub siab kaw tseg cia li ib ntus tso, seb yog nws xav thiab teb tau li cas rau nws tus kheej, nws mam li muab qhia rau lawv plaub leeg. Muaj ib tag kis Yeej Ceeb nws thiaj li txawm taug kev thiab nqis tuaj mus rau puag tom ib lub me nyuam tiaj. Nyob rau puag tom lub tiaj no yog ib lub me nyuam vaj paj zoo nkauj tav kev nkaus. Yeej Ceeb tuaj txog nws txawm pom muaj ib co kab npauj npaim ya ntawm tej me paj, niam mus nqus zib rau ub rau no, ya lub paj mus tsaws lub paj, es niam muaj kab npauj npaim liab, kab npauj npaim dag, kab npauj npaim dawb, kab npauj npaim zoo li cas los niam muaj txhij muaj txhua. Paj es niam muaj lub xim liab, xim dawb, xim dag, lub me xim paj zoo li cas los niam muaj tag. Es tej me mus, tej me kab npauj npaim niam ya ua ke mus ntshai paj ua ib pab ib pab rau ub rau no. Yeej Ceeb xav twj ywm hais tias, Es, ua ciav yus nim yuav tsis muaj txoj kev kaj siab zoo li tej me kab npauj npaim, tej me mus no es ya qhov rau qhov. Ua cas yus lub neej es niam muaj txoj kev nyuaj siab los nti nkaus, yuav rhais ruam thiab yuav tig cev rau sab twg los kev nyuaj siab ntom pes nti. Yeej Ceeb thiaj li txawm nceg nceg ntawm lub me vaj paj no, nws thiaj li los mus zaum rau saum ib lub pob zeb. Ua ciav txawm muaj ib tug me nyuam kab npauj npaim xim dawb paug ya los mus tsaws ntawm Yeej Ceeb sab tes. Nws txawm los mus ntxais ntawm Yeej Ceeb sab tes, Yeej Ceeb txawm hais rau Me Kab Muag Npais hais tias, Me Kab Muag Npais, koj puas paub hais tias kuv muaj kev nyuaj siab npaum li cas es koj nim yuav los tsaws ntawm kuv sab me tes, es koj nim yuav los ntxais zib ntawm kuv sab tes na? Tus Me Kab Muag Npais txawm ntxuaj ntxuaj tis thiab nws txawm teb rau Yeej Ceeb hais tias, Ab tus nus, ua cas koj yuav nyuaj siab ua luaj li na? Ua ciav ib tug me loj siab ntshua zoo nraug li koj, es cas nws yuav muaj ib txoj kev nyuaj siab los ntos nti rau koj? Pes qhia rau kuv, yog kuv pab tau kuv yuav pab koj tus nus. Ua rau Yeej Ceeb nws txawm teb kiag rov qab rau Kab Muag Npais hais tias, Me Muag Npais, koj niam paub hais lus thiab los? Kuv txoj kev nyuaj siab no ces tsis muaj leej twg yuav pab kuv daws tau li os, vim nws yog ib txoj kev nyuaj siab uas mob tau tob thiab mob tau ntsim heev li, tsis tuaj yeem yuav qhia tau rau leej twg. Tus Kab Muag Npais txawm teb tias, Tus nus, txhob muab koj txoj kev nyuaj siab coj los npog cia, txhob muab koj lub neej txoj los kuam tseg zoo li no. Muaj kev nyuaj siab dab tsi yeej meem thuav plho qhia tawm rau kuv, yog kuv pab tau kuv yuav pab koj. Yeej Ceeb txawm hais rau Me Kab Muag Npais hais tias, Me Kab Muag Npais, yus los ua ib tug txiv neej nyob ua li cas nws yuav txawj nyuaj luaj. Lub sij hawm muaj coob leej ntau tus poj niam nyiam thiab los sib qawg quaj rau yus lawm, ua rau yus tsis tuaj yeem yuav txiav txim siab mus xaiv ib leej twg. Tus twg los yeej zoo nkauj, tus twg los yeej ntxim hlub yog muab piv rau cev nqaij daim tawv. Tab sis kuv tsis tuaj yeem yuav xaiv ib leej twg. Kuv ntshai tsam kuv xaiv tus no lawm tus pem tu siab, xaiv tus pem lawm tus nrad tus tod tu siab, es kuv tsis paub yuav ua li cas li os Me Kab Muag Npais. Tus Me Kab Muag Npais txawm teb rau Yeej Ceeb hais tias, Tus nus, koj txoj kev nyuaj siab yog li ko xwb los? Tus me leej nus, ua ciav koj yuav ruam ua luaj li na. Muaj coob leej ntau tus nyiam koj, tsis tau txhais hais tias lawv nyiam koj lawm ces koj yuav tsum nyiam lawv. Koj yuav tsum ntsia seb tus twg yog tus uas koj nyiam tshaj plaws, koj nyob nrog lawm muaj kev kaj siab, muaj txoj kev lom zem, thiab tus twg yog koj ntsia lawm ua rau koj ntxim siab tshaj plaws, ces koj kuj xaiv tus ntawd xwb. Es koj yuav xaiv kom tau plaub tug es yuav cas xaiv tau? Es koj yuav xaiv kom tag nrho lawv txhua leej es yuav ua li cas? Yog koj ntsia lawv ntawm cev nqaij daim tawv xwb ces tsis hais tus poj niam twg los koj pom koj yeej nyiam. Tab sis koj yuav tsum xaiv tuaj hauv lub siab, es thiaj li xaiv tau tus hlub koj tiag, koj lub neej thiaj li yuav kaj siab thiab thiaj li yuav kawg paus ntsis. Yeej Ceeb txawm teb hais tias, Me Muaj Npais, yog ua tau li koj hais ces twb ua li koj hais lawm os. Tab sis kuv yeej tsis pom qab yuav txiav txim siab thiab yuav hais rau ib leej twg hais tias kuv yuav hlub nws xwb, es tus tod es kuv nim yuav muab nws txiav tu nrho. Kuv yeej tsis tau luag hais lo lus ntawm no tawm los kiag li. Me Kab Muaj Npais txawm teb hais tias, Yeej Ceeb, yog hais tias koj hais tsis tau lo lus ntawm ko tawm, txhua yam txhais tau hais tias koj tseem yuav tiv txoj kev nyuaj siab mus ntxiv. Nws tsuas muaj ob txoj ncauj ke rau koj lawm xwb. Txoj ib, koj yeej meem xaiv kiag ib tug los nyob rau hauv koj lub neej. Cov uas tshuav ntawd txawm lawv yuav mob siab lwj siab tu siab npaum cas, ntawd yog lawv teeb meem, tsis yog koj tus kheej. Tus koj xaiv tau ces koj yeej meem hlub, koj yeej meem saib xyuas mus kom kawg. Txoj ob, yog hais tias ua raws li siab xav ces koj yeej yuav xaiv tag nrho txhua tus los yeej tau, tab sis koj tuaj yeem xaiv tau ib tug xwb, ces kav tsij ua li ntawd. Thaum tus Me Kab Muaj Npais hais li no tag nrho, ces ua cas txawm muaj ib nthwv cua los teb nplawg rau tus Me Kab Muaj Npais. Tus Me Kab Muaj Npais txawm cia li ya ya ntxuaj tis thiab poob thav rau tom ib co nroj ces txawm cia li ploj ntshis. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov ib lub suab poj niam hais mos nyoos nyob rau sab pem nraub qaum tuaj hais tias, Yeej Ceeb, ua cas koj yuav tuaj siv ib leeg kho siab ua luaj li na? Yeej Ceeb mam li tig loo los ntsia, ua cas yog ib tug poj niam zoo nkauj rhib, hnav ib ce me khaub ncaws xim dawb txuas rau xim dej, xim me dawb ntsuab tsawv. Yeej Ceeb thiaj li hais tias, Tus muam, koj yog leej twg na, cas koj nim yuav tuaj hais lus li koj rau kuv? Nws txawm teb kiag hais tias, Kuv yog Tshia Nag na, koj tsis nco qab kuv lawm los? Yeej Ceeb mam ua tib zoo ntsia, nws yog Tshia Nag los sav. Tshia Nag txawm los mus zaum kiag rau ntawm Yeej Ceeb ib sab thiab hais rau Yeej Ceeb hais tias, Yeej Ceeb, yog hnub no koj nyuaj nyuaj siab li ces kuv mam li ua koj khub es nrog koj mus ntoj ncig saib tej me vaj paj no kom koj kaj siab os Yeej Ceeb. Yeej Ceeb txawm teb rau Tshia Nag hais tias, Tshia Nag, ua cas koj yeej tsis paub tsis pom kuv txoj kev nyuaj siab li os? Twb yog kuv nyuaj nyuaj siab es kuv thiaj li tuaj zaum tuaj seev ib leeg li no ntag, kuv tseem yuav nrog koj mus ua si li cas na? Tshia Nag thiaj li hais tias, Pais mas, kav tsij pais ua si, pais saib tej thaj chaw zoo zoo nkauj es koj thiaj li kaj siab los mas. Tshia Nag txawm cab kiag Yeej Ceeb sab tes ces nkawd ob leeg txawm nqis kiag rau hauv lub me vaj paj thiab mus ntoj ncig rau ub rau no lawm. Koj niam de ib lub paj ces rau kuv es niam muab hnia ib pas. Lub paj no tsw qab kawg yog. Kuv los niam de ib lub paj ces rau koj. Nkawd ob leeg txawm ua si hnub no los tau ib tav su. Tshia Nag txawm hais rau Yeej Ceeb hais tias, Yeej Ceeb, koj xav thiab koj txiav txim li cas lawm xwb? Yeej Ceeb txawm teb rau Tshia Nag hais tias, Tshia Nag, kuv yeej tseem txiav txim tsis tau li os. Tshia Nag thiaj li hais tias, Los Yeej Ceeb, Kuv tos ntsoov hnub koj txiav txim tau xwb na. Tsheb Nag hais li no rau Yeej Ceeb ces nkawd txawm mus ob peb ruam xwb. Ua ciav Tsheb Nag txawm hnov mob hlua ntawm ntawd ko taw, Tsheb Nag khoov ntshis mus saib, pom ib tug kwv tw nab ploj ntshis rau tom ib qho fab zog lawm. Tsheb Nag txawm fawb ceev ceev thiab hais tias, Dab tsi tom kuv ko taw lawm hos? Yeej Ceeb mam li khoov ntshis los mus saib, Ua li cas rau koj Tsheb Nag? Tsheb Nag hais tias, Dab tsi tom kuv ko taw na? Yeej Ceeb mam li saib kiag pom kiag ntshav txiav txev thiab muaj peb lub qhov. Lub sij hawm no Yeej Ceeb txawm hais tias, Tsheb Nag, nab tom koj sav. Tsheb Nag hais tias, Yog lawm os, ib tug nab tom kuv taw, koj cia li pab kuv. Ua rau Tsheb Nag lub zog txawm cia li ntog nplhaws, thiab nws txawm cia li muag li muag luas tam sim ntawd. Yeej Ceeb thiaj li txawm muab Tsheb Nag puag kiag rau ntawm nws lub xub ntiag, thiab tias, Tsheb Nag, Tsheb Nag, koj puas ua li cas? Tsheb Nag lub suab yau lawm zuj zus. Yeej Ceeb thiaj li muab Tsheb Nag nqa kiag los mus rau saum ib lub pob zeb siab zog, thiab nws txawm hais tias, Tsheb Nag, koj ua siab ntev na, kuv mam li pab koj. Yeej Ceeb thiaj li txawm nqus kiag cov toj taug ntawm Tsheb Nag sab ko taw tawm tag, thiab nws txawm mus yos tau kiag ib qho tshuaj coj los mus qhwv nkaus. Yeej Ceeb thiaj li hais tias, Tsheb Nag, koj yeej yuav tsum tsis ua li cas, koj yuav tsum zoo rov qab los xwb, koj yeej yuav tsum tsis ua li cas li. Ua ciav Thoob Txhij nyob rau lub sij hawm ntawd txawm hnov ib lub suab hais mos nyoos nyob rau pem Yeej Ceeb rab qau tuaj hais tias, Ua cas koj yuav txhawj nws ua luaj li os Yeej Ceeb? Ua cas koj siab yuav phem ua luaj li os? Yeej Ceeb hnov dheev lub suab no ua rau nws nres nkaus, thiab nws txawm tig los mus ntsia saib yog leej twg. Ua li cas yog ib tug poj niam hnav ib ce khaub ncaws dawb paug thiab tig nrab qaum tuaj rau nws xwb. Yeej Ceeb txawm hais tias, Koj yog leej twg? Lub suab ntawd txawm teb hais tias, Koj nco tsis tau kuv lawm los? Kuv yog Nkauj Ntaj Dawb os. Yeej Ceeb thiaj li tias, Nkauj Ntaj Dawb, yog koj los sav? Ua cas koj ho tuaj tau rau ntawm no? Nkauj Ntaj Dawb thiaj li hais tias, Ua cas thiaj tsis tau na, kuv yeej soj tsoom koj los ntev lawm. Yeej Ceeb, kuv yeej paub zoo hais tias ib tug neeg zoo li koj yeej muaj coob leej ntau tus nyiam thiab xav tau koj. Yog li ntawd hnub no kuv tsis tuaj yeem yuav los quab yuam thiab khoo kom tau koj lub siab, kom koj los nyob ntawm kuv lub xub ntiag. Tab sis hnub no kuv paub qhov tseeb lawm hais tias ib tug txiv neej uas zoo li koj, koj tsis muaj lub peev xwm yuav txiav txim siab hais tias koj yuav xa ib leej twg. Yeej Ceeb, kuv thov muab sij hawm rau koj li peb hnub tom ntej no xwb, koj yuav tsum teb kom tau kuv nqe lus ntawm no. Nqe lus no koj yuav tsum txiav txim siab kom tau. Plaub leej poj niam los sib txeeb koj seb koj yuav au tus twg. Yog koj xav hais tias tus twg yog tus nyob hauv koj lub neej koj kaj siab, nyob koj lub neej neb sib haum lub neej zoo nto ntsis, es koj qhia kiag rau kuv es kuv thiaj paub hnov qab koj. Ho yog koj teb tsis tau lo lus no rau kuv, ntshe kuv yuav nco nco koj, thiab yuav muab koj nco hlub, yuav mus tas txhiv ib tiam neej li os Yeej Ceeb. Yeej Ceeb txawm teb rau Nkauj Ntaj Dawb hais tias, Nkauj Ntaj Dawb, kuv yeej tseem teb tsis tau rau neb ib leej twg li. Kuv twb tsis tau hais rau ib leej twg hais tias kuv hlub thiab nyiam nws, tab sis kuv yeej tseem teb tsis tau. Cia kuv mam li muab sij hawm coj mus xav li peb hnub tom ntej, kuv mam li teb rau nej txhua leej. Nkauj Ntaj Dawb txawm hais tias, Ua li ntawd los mas, tab sis xav qhia rau koj hais tias Tsheb Nag nws tus mob txawm li cas los nws yeej yuav tsis zoo lawm. Yeej Ceeb thiaj li tias, Yog vim li cas? Vim nws raug kuv cov toj taug muaj ceem heev, yeej tsis muaj leej twg yuav pab tau nws. Yeej Ceeb thiaj li hais tias, Tsheb Nag, Tsheb Nag, koj puas ua li cas? Tsheb Nag txawm teb hais tias, Yeej Ceeb, kuv sab heev li lawm. Yeej Ceeb txawm hais tias, Nkauj Ntaj Dawb, thov koj thiab pab Tsheb Nag kom tau, txhob ua li ntawd rau Tsheb Nag. Lub sij hawm no Nkauj Ntaj Dawb thiaj li hais tias, Vim yog txoj kev hlub xwb, li cas Tsheb Nag yuav tsum tuag? Lub sij hawm no ua rau Yeej Ceeb nws mob siab ceev ceev. Nws txawm hais rau Nkauj Ntaj Dawb hais tias, Nkauj Ntaj Dawb, koj cia li pab Tsheb Nag tam sim no. Lub sij hawm no Nkauj Ntaj Dawb txawm teb rau Yeej Ceeb hais tias, Kuv yeej tsis tuaj yeem yuav pab Nkauj Ntaj Dawb kom tau, vim nws yog kuv cov toj taug lawm. Tus yuav pab tau nws yeej muaj, tiam sis tsis yog kuv. Lub sij hawm no Yeej Ceeb thiaj li tias, Yog li ntawd nws yog leej twg? Nkauj Ntaj Dawb txawm hais tias, Yog hais tias koj hlub thiab nyiam nws ces koj yeej yuav tsum pab tau nws xwb. Tab sis txhua yam yog koj txiav txim. Nkauj Ntaj Dawb hais li no ces nws txawm ua lub ntsej muag npau npau thiab khiav kiag ntawm qhov chaw nws nyob ntawd mus rau tom ntej txawm cia li ploj ntshis lawm. Ua rau Yeej Ceeb nws mob lub siab ceev ceev thiab chim nws lub siab tshaj plaws. Nws tsis pom qab yuav txiav txim li cas, tsis pom qab yuav hais lo twg. Lub sij hawm Yeej Ceeb nws pom li no, Yeej Ceeb nws txawm hais rau Nkauj Ntaj Dawb hais tias, Nkauj Ntaj Dawb, kuv mam li teb kom tau lo lus ntawm no rau nej txhua leej li peb hnub tom ntej no. Kuv cog lus kiag. Yeej Ceeb thiaj li txawm hais rau Nkauj Tsheb Nag hais tias, Tsheb Nag, koj puas ua li cas? Yeej Ceeb thiaj li txawm los mus siv txuj ci khawv koob thiab los mus pab Tsheb Nag. Sij hawm tsis ntev tom qab Tsheb Nag tus mob kuj rov qab zoo rov qab los lawm. Lub sij hawm no Tsheb Nag txawm hais rau Yeej Ceeb hais tias, Yeej Ceeb, ua tsaug na uas koj pab kuv nyob rau saum no, kuv yuav tsis hnov qab koj lub txiaj ntsig. Tab sis Tsheb Nag nws txawm mus kev dej deeg pauv thiab txawm ncaim nws Yeej Ceeb mus lawm thiab. Lub sij hawm no ua rau Yeej Ceeb nws mob siab tshaj plaws, tsis pom qab yuav hais lo twg rau ob niag ib leeg twg li. Yeej Ceeb nws thiaj li txawm maj mam taug kev thiab yuav rov qab los mus rau tom zos. Tab sis tab tom lub hnub yuav poob qho lawm thiab, ua cas Yeej Ceeb txawm hnov ib lub suab hais mos mos ntawm Yeej Ceeb ib sab tuaj hais tias, Yeej Ceeb, ua ciav koj nim yuav nyuaj siab ua luaj li na? Yeej Ceeb mam li ntsia kiag tuaj mus, tus ntawd ces txawm yog Nkauj Hluas Taw. Yeej Ceeb nws mob siab tshaj plaws li, tus tas los tus thiab tus tas los tus dua, es nws yuav hais li cas? Yeej Ceeb paub hais tias tus ntawd yog Nkauj Hluas Taw lawm. Yeej Ceeb txawm teb kiag hais tias, Nkauj Hluas Taw, kuv paub hais tias yog koj. Kuv tau hais tias peb hnub tom ntej no kuv mam li teb kom tau lo lus ntawm no rau nej sawv daws. Yog li ntawd koj kav tsij khiav ntawm cheeb tsam no mus. Peb hnub tom ntej no kuv mam li hu nej, thiab kuv mam li teb lo lus no rau nej. Yeej Ceeb nws txawm taug kev thiab mob lub siab ib teg ib teg rov qab los mus rau tom zos lawm. Yeej Ceeb los mus txog rau tom zos, ces nws yeej tsis qab siab noj hmo li, nws txawm los mus pw lawm. Nyob rau hmo no, Yeej Ceeb pw txog yav ib tag hmo, Yeej Ceeb nws txawm ntaus ib tug npau suav. Ua ciav Yeej Ceeb nws txawm mus nyob rau ntawm ib lub me nyuam tiaj nrag. Nyob rau ntawm lub me tiaj nrag no es niam muaj me nas me noog, niam muaj me qaib me npua me nyuj me twm, es niam khiav tsheej npoj tsheej pab rau ub rau no, es niam quaj qw zom zaws, tab tom yog yam yuav luag kaj ntug, es niam sib tw sawv zom zaws ntawm tej me chaw es npaj yuav mus nrhiav zaub noj, npaj yuav mus ntoj nceg ua si. Yeej Ceeb nws txawm hais rau lawv txhua tus tshiab hais tias, Kheev lam kuv kaj siab li nej xwb os. Kheev lam kuv lam xaiv tau coob coob li nej, ntshe kuv yuav coj ib pab li nej mus kom los lom zem, tsis txhob pub lawv ib leej twg nyuaj siab li. Ua cas nej niam kaj siab es ua dab tsi los nej niam mus ua pab ua pawg, nyuaj nyuaj siab li kuv ces mus qhov twg los mus ib leeg ntshau ntsho xwb os. Yeej Ceeb nws txawm seev seev li no, ces ua li cas thooj txhij nyob rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug txiv neej yawg los hais rau Yeej Ceeb hais tias, Me tub, ua cas koj yuav nyuaj siab ua luaj li? Yeej Ceeb mam li ntsia kiag tuaj mus, ua ciav tus no ces txawm yog ib tug txiv yawg, yog tus tim tswv nyob ntawm cheeb tsam lub zos Cawm Seej no, yog tus txiv yawg nab, hnav ces tsoos dawb paug. Nws txawm hais rau Yeej Ceeb hais tias, Me tub, ua cas koj yuav ntsib kev nyuaj siab ntau tag npaum li no koj tsis qhia rau kuv li? Yeej Ceeb txawm teb rau tus txiv yawg ntawd hais tias, Txiv yawg, kuv thov txim thiab os, vim yog txoj kev nyuaj siab no kuv tsis tuaj yeem yuav thov koj pab, vim txawm yuav thov koj los koj yeej yog pab tsis tau. Tus txiv yawg no thiaj txawm hais rau Yeej Ceeb hais tias, Me tub, yog koj yuav muab lwm tus coj los ntsia txiav txim nws yuav tsis tau, tab sis kuv muaj lub tswv yuav pab tau koj. Yeej Ceeb txawm hais tias, Txiv yawg, yog li ntawd yog dab tsi? Me tub, cov uas nyiam koj tsis yog rau lawv plaub leej ntawd xwb, tab sis txog puas phav phav leej. Tab sis plaub leej uas lawv sib txeeb txuj ci txeej teg loj, lawv yuav sib tawm tsam sib ntaus sib tua yuav sib txeeb koj, yog muaj Nkauj Hluas Taws, Tshia Nag thiab nrog rau Nkauj Nag Dawb, Nkauj Dav Dub lawv plaub leej. Tab sis yog koj xav txiav txim, xaiv kom tau ib leej twg es tseg peb leej mob siab, ces kuv xav kom koj yuav tsum xaiv li no. Yeej Ceeb thiaj li hais tias, Xaiv li cas mas txiv yawg? Mloog kom zoo me tub, koj thiaj li yuav to taub. Me tub, koj nco qab ntsoov hais tias peb tshwm sim los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb ib leeg tuaj yeem xaiv tau ib leeg los yog peb tus tav, los yog peb tus txij nkawm, los txhim kho thiab los npaj yus lub neej. Yog hais tias hnub no lawv plaub leej ntawd koj twb tsis tuaj yeem yuav txiav txim siab kom tau, es yuav xaiv ib leeg twg lawm, yuav ua rau koj lub neej nyuaj siab heev. Koj cia li txiav txim siab ntawm lawv plaub leeg ntawd xaiv kiag ib leeg xwb. Tab sis leej uas kuv ntsia pom hais tias yog koj xaiv lawm, koj lub neej yuav zoo yuav kaj siab, thiab koj lub neej yuav mus kawg paus ntog ntsis, tsuas yog Nkauj Nab Dawb ib leeg nkaus xwb. Yeej Ceeb thiaj li tias, Yog ua cas koj ho paub txiv yawg? Me tub, tej zaum koj tsis tau paub txog qhov ntawm no. Kuv xav kom koj nkag siab hais tias luag yog dav, tiam sis koj lub cev yog nab. Ntawm ko yog koj lub cev uas koj yug los rau tiam tshiab lawm xwb. Koj lub cev tseeb tiag koj yog ib tug nab. Yog li ntawd yog koj yuav mus nyob nrog ib tug dav, neb yuav tsis sib haum. Lub sij hawm neb yog ob lub cev tib neeg no neb yuav haum, tab sis muaj qee lub sij hawm neb cov txuj ci hwj huaj yuav tig neb ob lub cev. Thaum no neb sib pom tuaj lawm yuav ua rau neb sib rhiab sib ntshai, neb yuav sib nyob tsis tau ua ke kiag li. Thaum no yuav ua rau neb ob leeg muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev tsis sib haum xeeb, neb yuav sib nrauj sib tso, yuav muaj teeb meem tuaj. Vim hais tias Nkauj Dav Dub nws cov txuj ci khawv koob yeem tau los ua neeg tiag, tiam sis nws yuav muaj ib hnub twg Nkauj Dav Dub nws yuav yeem thiab hloov tsis tau los yog neeg lawm. Nws lub cev yuav tsum mus ciaj lub cev dav meej tseeb tiag tas nws ib tiam neeg. Ho nyob li ntawm Nkauj Hluas Taws, nws yeej yog ib tug zoo nkauj heev li. Tab sis xav kom koj nkag siab hais tias Nkauj Hluas Taws nws zoo li ib co nplaim taws uas yog ib vuag dua lawm xwb. Nws tsuas yog hloov tau los yog lub cev tib neeg qee lub sij hawm, nws yog nyob nrog koj tsis tau, koj yog nab nws yog hluav taws. Yog lub sij hawm neb ob lub cev tseem yog cev tib neeg, neb yuav nyob tau ua ke. Tab sis lub sij hawm uas neb pw tsaug zog neb cov txuj ci nws tsis los zoo li qub lawm, nkoj hluav taws nws yuav plhis plho mus yog cov nplaim taws, ces nws yuav hlawv koj, koj yuav kub hnyiab. Thaum koj kub hnyiab tuaj lawm, koj yuav chim npau taws, ces koj yuav tawm tsam nkoj hluav taws tuaj. Thaum no ces neb yuav sib hlawv, ces yeej yuav tsum muaj teeb meem xwb xwb li. Ho nyob li ntawm Nkauj Tshia Nag, nws zoo li yog ib nthwv cua, zoo li yog ib vog nag dhau plaws. Yog hais tias koj hlub thiab nyob nrog nws lawm, nws yeej yuav tsum zoo, tab sis nws yeej muaj qhov phem thiab. Vim yog hais tias Nkauj Tshia Nag nws zoo tam ntawd li laj kaub dej uas npau npau, yog lub sij hawm nws los hlab koj lawm, ces li cas los koj yeej yuav tsum kub hnyiab, koj yeej yuav tsum lawv taws tib yam nkaus. Yog li ntawd tus uas yuav phim thiab tus uas koj xaiv lawm yuav sib haum sib raug txoj koob txoj hmoov yuav nyob tau ua ke, ntawd yog Nkauj Ntxawg Dawb ib leeg nkaus xwb. Koj sim ua tib zoo xav seb mas, lub sij hawm uas koj ntsib teeb meem plaub ntug, Nkauj Ntxawg Dawb yog tus kam nqis tes thiab los pab koj, nrhiav tag nrho nws txhua cov neeg uas zoo ib yam li nws sawv tawm tsam nrog Nkauj Dav Dub, thaum kawg nws thiaj li muaj yeej. Tab sis Nkauj Hluav Taws thiab Nkauj Tshia Nag, koj sim ua tib zoo muab ntsia thiab xav los mus mas, nkawd tsuas khaws xyeem lub fwm tsam uas teeb meem twb dhau, es txhua yam thaj yeeb nkawd mam li los txeeb koj lub sij hawm ntawd xwb. Es koj xav tias nkawd puas yuav hlub koj tiag? Kuv xav kom koj nkag siab hais tias peb zoo li lub paj ntawm ib tog kev, thaum koj niam qhuav tawg, thaum koj niam qhuav nthuav, ces nws yeej tsw qab, mus npoj npaim dab tsi yeej xav ntsau, hluas nkauj hluas nraug leej twg los yeej xav los saib. Tab sis thaum lub paj ntsws, thaum lub paj tsis zoo lawm, leej twg los yeej txawj xu siab txawj dhuav, txawj tsis nyiam tus ntxhiab ces yeej txawj khiav kom deb. Yog li ntawd koj yuav tsum ua tib zoo xaiv thiaj tsis yuam kev. Yog koj yuav xaiv tus kom hlub thiab haum koj tiag, ces yuav tsum yog Nkauj Ntaj Dawb lawm xwb. Nkauj Dav Dub yeej hlub koj tag kev nkaus li thiab, tab sis Nkauj Dav Dub thiab koj neb yuav nyob tsis tau ua ke, vim neb ob lub cev tsis zoo ib yam. Kuv tsuas hais li no me ntsis rau koj xwb me tub, tsam nws haj yam yuav ua rau koj mob hlwb. Tab sis kuv muab piv li no rau koj mloog tag, koj mam li txiav txim siab thiab hais tawm, koj lub neej thiaj li yuav tsis ntsib teeb meem rau lawv yav tom qab. Es kuv muaj hauj lwm thiab ces kuv mus lawm. Tus txiv yawg no txawm cia li ploj ntshis. Yeej Ceeb hais tias txiv yawg tos me ntsis tso mas, ua rau Yeej Ceeb nws tsim dheev los ua li cas twb pom pom kev lawm. Yeej Ceeb niam thiab txiv txawm hais rau Yeej Ceeb tias me tub, ua cas tag kis no koj tsis sawv li, yog ua li cas rau koj? Yeej Ceeb nws ob lub kua muag ntws si ntawm nws ob sab kaum muag, nws txawm teb rau nws niam nws txiv hais tias tsis muaj dab tsi os kuv niam thiab kuv txiv. Nkawd thiaj li txawm tias yog tsis muaj ces koj tsis sawv los noj tshais los mas, ua cas tag kis no koj yuav tsis sawv li? Ua rau wb mam txhawj koj tag li os. Yeej Ceeb nws thiaj mam li sawv los ntxuav muag, thiab sawv los qoj ib ce ntsia rau lub hnub twb tawm tuaj siab siab lawm. Lub sij hawm no, hnub no nws twb yog thawj thawj hnub, tshuav li ob hnub tom qab ntxiv lawm xwb Yeej Ceeb yuav tsum tau teb lo lus rau lawv plaub leeg. Yeej Ceeb thiaj li txawm ntoj ncig hnub no ib hnub, nws yuav xav tus txiv yawg ntawd cov lus seb nws yuav ua li cas. Hnub thawj nws xav ib hnub los nws kuj tseem xav tsis tau tawm. Hnub ob nws rov xav ib hnub los nws yeej tseem xav tsis tau tau. Nyob rau hnub thib peb, Yeej Ceeb nws mam li xav kiag hais tias yeej yuav tsum yog lawm. Tus txiv yawg ntawd cov lus yuav tsum muaj tseeb thiab muaj tiag, vim nws twb pom xeeb yog ib tug tim tswv, li cas cov lus nws hais yuav tsum muaj. Tab sis tam sim no nyob li ntawm Nkauj Dav Dub es nws zoo li cas lawm? Ntshe Nkauj Dav Dub nws yeej yuav tsum tsis tso Nkauj Nab Dawb tseg, li cas nws yeej yuav tsum rov qab tuaj ua phem rau Nkauj Nab Dawb lawm. Yog li ntawd li cas los kuv yuav tsum tau tawm lub tswv yim, thiab li cas los kuv yuav tsum mus tiv thaiv thiab mus cheem nkawd ob leeg kom nkawd txhob sib tawm tsam. Yog hais tias kuv tsis mus cheem, yog nkawd sib tawm tsam tuaj lawm thaum no yuav muaj teeb meem kub ntxhov. Lub sij hawm no ces Yeej Ceeb nyob rau hnub thib ob no nws thiaj li txawm ev nws rab ntaj, hnav nws cev khaub ncaws tshaj sab, thiab Yeej Ceeb txawm taug kev tuaj mus lawm. Yeej Ceeb tuaj mus txog rau ib tog kev, nws txawm pom ib tug txiv nees dawb. Tus txiv nees dawb ntawm no mas loj thiab ntug heev, yog ib tug txiv nees noj zaub tau ntug heev, tab sis nws qus tshaj plaws, chej nrov voog ploj ntais puag tom tej nram tej lawm xwb. Yeej Ceeb nws pom dheev, ub, cas tus tsiaj no yuav loj thiab khiav tau nrawm thiab ceev heev li. Yog hais tias kuv tau ib tug los caij ntshe kuv yuav muaj zog thiab kuv yuav mus tau ceev heev. Yeej Ceeb thiaj li txawm txheev khawv koob thiab mus ntes tau tus neeg ntawm no los caij, ces nws txawm cia li taug nrawm nroos tuaj mus lawm. Yeej Ceeb nws thiaj li txawm tuaj tuaj txog rau puag pem ib nrab kev. Yeej Ceeb tuaj mus no ces nws yuav tuaj mus nrhiav Nkauj Dav Dub ntag, vim Yeej Ceeb nws paub zoo hais tias Nkauj Dav Dub thiab Nkauj Nab Dawb nkawd yeej yuav tsum nyob rau qhov twg lawm. Ho nyob li ntawm Tshia Nag, thiab Nkauj Hluas Tas nkawd yeej ceeb yeej paub zoo hais tias nyob ib puag ncig ntawm nws xwb. Yog nws hais nkawd thaum twg ces nkawd yeej tawm, tab sis nws kuj nyob twj ywm tsis hais kom nkawd tawm los, vim yeej ceeb tsis xav kom muaj teeb meem li cas rau nkawd. Yeej Ceeb txawm tuaj mus txog rau puag pem ib lub nyuam vas hav, nws thiaj li hla dhau plaws ntawm lub vas hav no mus rau tim ntej muaj ib lub tiaj nrag dav fo. Yeej Ceeb mam li ntsia kiag tuaj mus rau puag tod, ua ciav Nkauj Da Dub sawv nres nrheev nyob rau pem toj, nws ib ce tsoos dub nciab, thiab Nkauj Da Dub ua tib lub ntsej muag npau taws vog. Nram hav yog Nkauj Ntab Dawb, nws ib ce tsoos dawb paug, thiab ntsia tuaj mus rau Nkauj Da Dub, nkawd tseem tab tom sib cav sib ceg, thiab nkawd yeej muaj ib leeg peb tus fwj sawv nraum nraub qaum, nqa ib leeg ib rab ntaj ib leeg ib rab hmuv thiab ntag. Lub sij hawm no Yeej Ceeb txawm tuaj pom dheev li no xwb, Yeej Ceeb txawm qw tib suab tom no thiab caij nws tus nees ceev tag zog los ti nkaus rau ntawd, ua rau lawv sawv daws nres tag nrho. Yeej Ceeb txawm nqis kiag ntawm nws tus txiv nees, thiab los mus hais rau Nkauj Ntab Dawb thiab Nkauj Da Dub nkawd hais tias, neb cia li tsum tam sim no tsis txhob sib tawm tsam ntxiv lawm. Nkawd thiaj li txawm tig loo los mus rau tom Yeej Ceeb, thiab ua ob lub ntsej muag npau taws vog. Yeej Ceeb, txhua yam teeb meem vim yog koj xwb thiaj li sawv ciaj li no. Hnub no muaj coob leej ntau tus uas nyiam thiab raug xav tau koj, tsis yog wb xwb, tab sis coob tshaj lawm. Yog li ntawd hnub no Nkauj Da Dub wb txaus siab yuav koom tes, thiab yuav los tua tag nrho cov tib neeg uas li xav tau koj, tag ntawd wb mam li tawm tsam tom qab. Yeej Ceeb thiaj li txawm hais tias, neb tsis txhob ua li ko, tam sim no kuv txiav txim siab tau lawm. Ua rau Nkauj Da Dub, Nkauj Ntab Dawb, Sia Nag thiab Hluas Taws lawv peb leeg zoo siab heev. Yeej Ceeb thiaj li txawm hais tias, kuv txiav txim siab tias kuv yuav xaiv leej twg lawm, nej txhua tus tsis txhob sib tawm tsam. Lub sij hawm no Nkauj Da Dub thiaj li hais tias, puas yog koj xaiv kuv? Yog koj xaiv kuv, txhua yam yuav tsum zoo, tab sis yog koj tsis xaiv kuv, txhua yam yuav tsum phem. Yeej Ceeb thiaj li hais tias, tsis txhob rov maj ua siab kub Nkauj Da Dub. Nkauj Ntab Dawb thiaj li txawm hais tias, Yeej Ceeb, kuv tsis pom qab yuav hais li cas, txhua yam nyob ntawm koj tus kheej. Thooj txhij lub sij hawm ntawd, Nkauj Hluas Taws thiab Nkauj Tshia Nag nkawd thiaj li tawm plaws txawb nrov tiv toog rau ntawd, nws ib leeg ib ce tsoos zoo nkauj rhib, thiab nkawd los thiaj li teb ntua hais tias, wb los yeej txaus siab nyob ntawm Yeej Ceeb ua tus xaiv. Lub sij hawm thaum no lauj, Yeej Ceeb nws paub hais tias zoo lub fwm tsam uas nws yuav tau teb lo lus saum kawg rau lawv plaub leeg. Yog hais tias nws teb tau zoo tau yog, txhua yam teeb meem yuav dhau mus. Tab sis yog nws teb tsis yog teb tau yuam kev lawm, txhua yam teeb meem yeej yuav tsum tshwm sim loj tuaj xwb. Lub sij hawm thaum no Yeej Ceeb nws thiaj li txawm pib yuav tsav ncauj thiab yuav nqis tes hais tam sim ntawd hais tias nws yuav txiav txim li cas lauj. Vim kuv hlub koj daim xya, kuv muab tham los mus xaus tso tseg li no. Es thov nej nrog kuv soj qab taug lw daim yim yuav tawm tom ntej no, yog ib daim tseem muaj ceem thiab lom zem tu siab zoo mloog tshaj qub ntxiv. Txhob hnov qab lub pob like, share thiab subscribe. Peb mam li sib ntsib dua ntu tom ntej. Nej sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.